Pelajaran hari ini tentang makhluk Hidup. makhluk hidup. Ada apa aja tadi, Ma? Manusia. Oke, terus? Hewan. Terus? Tumbuhan. Tumbuhan. Kakak duduk. Oke. Oke, sekarang kita belajar tentang Hewan. hewan. Tadi ada yang ber-A, Anak. ada yang ber-T, Oh. ada yang metamorfosis sempurna. Terus apa lagi? Daun. Kuda laut. Kuda laut beranak atau bertelur? Deo. Bertelur. Siapa yang bertelur? Deo. Udang. Kuda laut yang betina. Sedangkan papa kuda laut yang jantan menyimpan telurnya di dalam kantong yang ada di terus nanti kalau udah lahir dia baru keluar. Terus apa lagi itu? Kucing beranak atau bertelur? Kucing beranak atau bertelur? Beranak. Terus apa lagi yang bertelur? Contohnya apa? Oke, sekarang kita belajar tentang hewan yang terbang. Mengenal hewan, anggota tubuh hewan dan fungsinya. Nomor 1. Oke, nomor 1 itu yang mana? Ini. Oke, ini namanya apa? Paru. Paruh. Fungsinya apa, Seki? Makan. Untuk makan. Pakai tisu nggak? Oh, untuk minum juga. Oke. Nomor 2. Mana nomor 2? Tunjukkan. Oke, ini menunjukkannya apa ini? Sayap. Sayap fungsinya untuk apa, anak-anak? Sayap burung fungsinya untuk apa? Untuk terbang. Lalu berikutnya nomor 3. Mana nomor 3? Itu menunjukkan apa? Bagian nomor 3 ini menunjukkan apa? Ekor. Fungsinya apa? Apa ya fungsinya? Untuk apa? Keseimbang. Untuk keseimbangan, menjaga keseimbangan. Nomor 4. Nomor 4 mana yang menunjukkan nomor 4? Nah, itu namanya apa? Ekor apa ya? Ekor ini apa ini ya? Ini kayaknya cakar. Cakar fungsinya untuk apa? Untuk berjalan. Lalu fungsi yang lain untuk apa? Yo, kalau nggak dipakai jalan berarti untuk apa? Bertengger. Yang terakhir nomor 5. Tunjukkan nomor 5 mana? Oke, nomor 5 ini menunjukkan apa? Mata. Fungsi mata untuk apa? Dia. Melihat. Oke, terima kasih. Sama-sama, datang.